Bizim bugünki efirimizde böyle haberler, Advokat Emil Kurbedinov işğal etilgen Qırımnıñ Taqiqat komitetine çağırıldı. Yapqan işimniñ bağlı basqı ve Federal havfsızlıq hızmeti areketleriniñ devamı olğanını tüşünem. Musulmanları yaqalanğan Timur Abdullayevniñ qorantasına yardım etti. Bir çoq insan seslenip, farqlı teşebbüslerde bulundı. Qırımda hayriye yarmalıq ötkerildi. Şimdi ise torunlarıma tekecem. Selâm aleyküm, efirde Zaman, bugün martnıñ 28-i ve Qırım işğaliniñ 1125-inci künüdir. Studiyada Müslim Ümerov çalışmaqta. Advokat Emil Kurbedinovnı işğal olunğan Qırımda Taqiqat komitetine çağıralar. Onı mahkemeden ögünde malümatnıñ tarqatıluvı boyunca teşkerecek ola ekenler. Kurbedinovnıñ fikirinece, bu oña em advokat, em de cemaat faalcisi olğanı içün bir basqı usulıdır. Yaqında Emil Kurbedinov, Mustafa Degermenci ve Ervin İbragimovnıñ ana-babalarınen Brüsselge barıp, işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildirgen edi. Bunınen beraber Kurbedinov kendi işini advokat Nikolay Polozovnıñ İlmi Ümerovnıñ işi boyunca yapqan neticesinen deñiştire. Aytqanlarım devlet sırı degildir, bütün laflarım açıq malümattır, onı taqiqat bere. Men taqiqat sırını ögrenip, onı aydınlatıp olamaz edim. Buna köre, menim fikirimce, bu uydurılğan bir şey. Yapqan işimniñ bağlı basqı ve Federal havfsızlıq hızmeti areketleriniñ devamı olğanını tüşünem. Çiygoz işi boyunca şaatlıq yapqan şahıs mahkemede sorğuğa çekildi. Seyran Egamberdiyev, Qırım topraq asravcı, 2014 senesi fevralniñ 26-sında Ukraina bütünligine qol tutmaq içün Yuqarı Şurasınıñ binası yanına kelgenlerden biri. Onıñ aytqanına köre, Rusiye mitingniñ temsilcileri belgilengen vaqıttan evel kelip, Ukraina faalcilerini provokatsiya etmege başladılar. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı 2014 senesi fevralniñ 26-sında Yuqarı Şurası ögünde kütleviy nizamsızlıqlar teşkilâtçısı olmaqta qabaatlaylar. Çiygoz Aqmescit SİZOsında eki yıldan ziyade tutulmaqta. O, Rusiyege qol tutqanlar Ukrainağa qol tutqanlarğa şişe atqanını kördi, dep ayttı. O, cam şişeleri, plastik şişeler atılğanını körgen edi. Qayd etkenine köre, Ukrainağa qol tutqan miting iştirakçileri zorbalıq areketleri içün evelden bir de bir tayaq, armatura ya da lesker tayaqlarını azırlamağan edi. Radio efirde iştirak etüvi içün tintüv, Qırımda FSB hadimler qırımtatar faalcisi Veldar Şukurciyevniñ evinde tintüv keçirgenler. Mahsus hızmetlerniñ fikirinece, keçken sene Golos Krıma radiosınıñ efirinde faalci Rusiye territorial bütünliginiñ bozulmasına çağırğan eken. Martnıñ yigirmisinde kamuflâj urba kiygen insanlar Veldar Şukurciyevniñ ana-babasınıñ evine sürip kirgen ve anda kitap ve vesiqalarnı alıp ketkenler. O, Qırımnıñ kelecegini Ukraina terkibindeki Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti olaraq körgenini ayttı. İşğal bitken soñ bu mesele çezilmeli, dedi. Çünki bu Ukraina devleti içün telükesizlik ola. Yayında bir de bir çağıruv olmadı, o, Rusiye topraq bütünliginen bağlı bir şey aytmadı. Birlikte quvet, tutıp alınğan Teymur Abdullayevniñ ömür arqadaşı ve beş balası qurulıp bitmegen evniñ bir odasında yaşamağa mecbur qalalar. Lâkin aile dostu Remzi Bekirov Facebook vastası ile beraberlikte Abdullayevler qorantasına yardım etmege çağırdı. Yarımadanıñ çeşit köşelerden kelgen yardım vastasınen eki kün içinde bala odası abadanlaştırıldı. Lâqayt olmağan insanlar ise olarğa kene yardım etmege azırlar. 190 insan paylaştı, bir çoq insan seslenip, farqlı teşebbüslerde bulundı. Em maddiy, em iş yardımı kösterildi. Mında, elhamdülillâh, on insan toplaştı, belki de daa ziyade. Çalışa, quralar, inşallah, Allahtan qardaşımnıñ tez azat etilmesini isteyim. Digerleri de qoranta balalarına qaytsın, quvansınlar isteyim. Alla sağlıqlarını bersin, Alla uzun ömürler bersin. Muabbet olayıqnız, bir-birimize qol tutayıqnız. Kyivniñ Obolon mahkemesi Yanukoviçniñ devlet hainligi davasını baqacaq. Böyle qarar paytahtnıñ apellâtsion mahkemesinde qabul etildi. Bunı Peçersk mahkemesi anda bunıñ içün talap etilgen mahkemeciler yoq dep bunı rica etken edi. Ukrainanıñ sabıq prezidentiniñ advokatları qarşı çıqa, olar bu dava Peçersk mahkemesinde baqılmasını isteyler. Sabıq devlet yolbaşçısınıñ davası başında anda berilgen edi. Apellâtsion mahkemesi çıqarğan bugünki qararnıñ tolu metni aprel üçünde ilân etecektir. Bundan soñ Obolon mahkemesi beş kün içinde oturışnı belgilemeli. Peçersk mahkemesi bu davanı baqa bile. Qanun belgilegen mahkemeciler bar edi, olar bu davanı baqa bile. Amma Peçersk mahkemesi bunı yapmağa istemedi. Bugün er kes Yanukoviçke qarşı davanıñ mahkemede baqılması ümütsiz olğanını añlay. Qabaat tarafı er angi mahkemege azır edi, çünki Kiyevniñ ya da Ukrainanıñ er angi mahkemesinde qabaatnı isbatlaycaq deliller toplandı. Moskvadaki politsiya bölüklerinde Moskvada aktsiyalar devamında yaqalanğan narazı olğanlar qanun bozğanları içün tutula. Bunı Rusiye informatsion portalınıñ esasçısı Vladimir Oseçkin bildirdi. Onıñ işandırğanına köre, yaqalanğanlar rıqma-rıq tolğan ücrelerde tutula, olarğa ne aş, ne suv berilmey. Martnıñ 26-sındaki vaqialar jurnalist ve ekspertlerde çoq sualler doğurdı. Olar Rusiyede yüz bergen vaziyetni ögrenmege tırışalar. Bir taraftan, gençler kerçekten şarlarnı bilmey edi, ne içün kelgenini bilmey ediler. Navalnıynı de bilmey ediler bazıları, amma bu sistema olsa, olarnıñ kelecegi olmaycağını yahşı añlaylar. Yani bir de bir içtimaiy ilerileme yoq, bir şey yoq. Navalnıy ya da bugünki muhalifetniñ diger vekillerine aslında kimse ciddiy yanaşmay, olarnı raqip ya da alternativa olaraq körmeyler. Bu daa çoq deñişmeler ihtiyacıdır, çünki başqalarğa baqqanda Navalnıy daa çoq tanıla. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Beyaz evi Rusiyede qabarcılıqqa qarşı çıqqan aktsiya iştirakçileriniñ yaqalavını takbih etti. Bu aqta Beyaz evniñ matbuat kâtibi Şon Spayser bildirdi. Onıñ qayd etkenine köre, böyle yaqalavlar demokratik qıymetlerni boza. Amerika Qoşma Ştatlarını söz serbestligi ile böyle küreş açuvlata ve andaki vaziyetni nezaret altında tutacaqlarına işandıralar. Bazar künü Rusiyeniñ onlarca şeerinde qabarcılıqqa qarşı kütleviy aktsiyalar keçti. Bunıñ sebebi Aleksey Navalnıynıñ Dmitriy Medvedevniñ gizli imperiyası aqqındaki taqiqatı sebep oldı. Barışıqsever numayışçı, aq qorçalayıcı ve jurnalistlerniñ yaqalanması esas demokratik qıymetlerniñ aqaretlevidir. Mitingge kelgen muhalifet lideriniñ apiske alınmasından ve onıñ habarcılıq ile fondunda keçirilgen tintüvden sebep qasevetlenemiz. Amerika Qoşma Ştatları vaziyetni nezaret etecek. Bizler Rusiye ükümetini barışıqsever numayışçılarnıñ acele sürette azat etilmesini talap etecekmiz. Bombardıman neticesinde ğarbiy Mosuldaki insanlar yüzlernen elâk oldı. Şeerniñ bu qısmı İslâm devletiniñ nezaretindedir. Ğarbiy Mosulğa qarşı ücüm İraq akimiyet ordusı ve avada Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yolbaşçılığında halqara koalitsiya tarafından yapıla. Yerli sakinler evlerini terk etmegenler, çünki İraq akimiyeti çeşit şaraitlerde insanlarğa defalarca evde qalması içün talimat bergen edi. Bir sivil evler üzerimize yıkıldı. Eşyalarımızı almadan kaçtık. Eğer kaçarken kalabalık olsaydık... Qırımda hayriye master-klasslar yarmalığını keçirildi. Böyle tedbirler ziyaretçileri qırımtatar sanatınıñ bir dersi içün para ödeyler, bundan da ğayrı azır işni satın almağa mümkün. Toplanğan paralar yardımğa muhtac olğan balalarğa yollanılacaq. Teşkilâtçılar Qırım göñüllileriniñ Açıq yürekler taqımıdır. Soñki böyle master-klass vastasınen rekord para, 80 biñ ruble toplanğan edi. Evelki ustalar derslerine kelgen balalar bir yerde ilân körgende, mında endi ana-babalarınen kelmege tırışalar, sınıfdaşları, dostlarınen keleler. Qoranta kelgende, ana-babalar balalarını alıp kelgende bir işte iştirak etse, bu müsbet bir şey. Bir şeyler bile edim, ögrendim, büyük avesim bar edi. Şimdi ise torunlarıma tekecem. Bu bizim soñki haberimiz edi. Bugün adlı yayınnıñ musafirleri vaqtınca işğal etilgen topraqlar ve memleket içinde köçip kelgenlerniñ meseleleri naziriniñ birinci muavini Yusuf Kürkçi ve Ukraina Ukrainadaki Gürcistan elçihanesiniñ matbuat attaşesi Baço Karçilava olacaqlar. Bunıñ içün ATRden ayırılmañız. Körüşkence.